Mucha atención porque las fuertes lluvias han provocado varias inundaciones en la capital del país, provocando el cierre total de la vía La Calera, pues lamentablemente hubieron al menos 3 decesos. También hubieron personas, vehículos y calles inundadas en la carrera séptima y novena. Y este ha sido el video que más ha conmovido a las redes sociales, puesto de que una mujer que iba en su motocicleta y que bajaba por vía La Calera fue arrastrada por las fuertes corrientes y terminando empujada debajo de un vehículo donde lamentablemente terminó ahogándose. Y aunque las personas se bajaron a intentar ayudarlo, la fuerza de la naturaleza no lo permitió. Ah, jueputa.